Savior has come in his mighty power, and spoken peace to my soul. And Lord of my life, from that very hour, I've yielded to his control. I've yielded to his control. Wonderful, it is marvelous and wonderful what Jesus has done for this soul, for my soul. The heart has never been told. It is wonderful, it is marvelous and wonderful, wonderful what Jesus has done for this soul of mine. The half has never been told, never been told. From glory to glory he leads me on, from grace to grace every day. And
ที่ชอบกันHe understands my tears. It's hard to believe he still loves me, knowing how wrong I have been, when all I can say is I'm sorry, when all I can
broken, sometimes we are. For all you can see is a smile. Oh, but he heals the heart that's unspoken. Yes, he is. And he gives me strength through each trial. Oh, and he understands when all I can do is cry. He feels the hurt that no one can see down inside. And when my words get in the way, I know he still hears, for he understands my tears. Oh, and when words get in the way, I know he still hears, for he understands when no one else can. He understands my I never said that I would give you silver or gold, or that you would never feel the fire or shiver in the cold. But I did say you'd never walk through this world alone. And I did say, don't make this world your home.
lebitso le letle le leholo la morena rona le Jesu Kriste, amen. Ka lebitso ke mme Magabetswe Ntho ke tlo letsetsa pale tsatsing lena la kajeno. Ha re kwale mahlo re phutheng matsoho ha ke rapela. Ntate ra o leboha hobane wa halalela modimo ka ya matla ohle. Re leba morena modimo ka nako eno go fileng yona ntate re tlo etsa pale. Re kopa morena modimo ka ya matla o tlo sebetse ka go rona morena modimo ka ya matla ohle ntate. Re tshwara le hohle mo go stetsweng ntate. Re kopa tsena le tse ding ka Kriste re fa matla. Amen. Ho thwe ka letsatsi le leng motsaneng o mong ho thonona le tlala motseng oo. Ho no se bonolo hore motho a ka fumana dijo. Jwale motseng moo ho nona le ntate a dula le mora hae ba le babedi fela ka tlung. Eba ka letsatsi le leng mora o itsamela fela ka hara motse ka mona. Ya ha ntse tsamaya ka hare ho motse a bona sefate sa mengo. A utlwa kgaletse mengo tsena. Ha ho lo bane bile o tshwere ke tlala o lapile. Ya ba wa qama ka wa shwa hore na ke mang a haufinyana le sefate senana. A bona hore ha hona motho sefateng mona. Ha hona motho le a ntshebile mona, ha hona le motho a ntsa bona. Aya sefateng sena sa dimengo ya ba jwale wa kga. A re ke tlo ja ke kgore. Ebe tse ding ke dinka e le mofao ke di isa hae ke di ela ntate. A ja a kgora. O ja jwale o ntsa qama ka hore na ke mang mo shebileng. A nka tse ding ya ba o ya hae. Ha tsamaya jwalo o tsamaya jwalo a ntsa qama ka hore na ke mang a ntsa mmona. A bona hore ha hona motho mona ke itsamaela. Aya hae ela ntate wa hae dimengo. Itse ha hlale mola bona ntate wa hae a hweletsa ntate bona na ke tlile leng. Ntate wa hae khanete a sheba a bona dimengo tse ngata. A botsa mora mengo tse ngata tseo o tswa di nka kae. O di fuwe ke mang? Morare ntate mengo tsena di tswa sefateng ke di khile. Ha hona motho a mponeng. Ya ba ntate wa hae wa makala. Ha hona motho a o boneng, ha hona motho a o fileng tsona o inketse. E le hore ke tsone o entseng ke ya boshodu. Ntate modimo ha rate ho hang motho a nkang dintho tse seng tsa hae a sa dumellwa hobane ke tsone ke boshodu. Se ke ba hlotse o etsa tjena hobane ke tsone o entseng ha e thabise ntate modimo ho hang. Ebile ha o ntse go ha hona motho a o boneng ha se nnete hobane ntate modimo o a o bona ka dinako tsohle. O a tseba hore na re ka re ho eng hona tjena. O tseba maemo re leng ka hare ho ona. Le mo sefateng ha o ntse o kga o na o shebile. Ya ba mora ka nto o tshepisa ntate wa hae hore ntate ha ke sa hlotse hona tjena. O tseba maemo re leng ka hare ho ona. Le mo sefateng ha o ntse o kga o na o shebile. Ya ba mora ka nto o tshepisa ntate wa hae hore ntate ha ke sa hlotse ke utswa. Haebe ke tswe jwalo ha e thabise ntate modimo ha ke sa hlotse ke etsa. Ya ba ka nnete ho ba monate ka tlung mora o sa tshepisitse hore ha sa hlotse a utswa. Ya ba nako e ntse ya ka mora nako e itseng ka mora dibeke kapa matsatsi ya ba ke tlala hape ba lapile. Ntate a re ho mora itukise re thabeng re lo ha moroho. Ka letse mora itukisa jwale ba tsamaya le ntate wa hae. Ha ba ya thabeng ne ba feta masimong. Ya ba ntate wa hae ha bona masimo a mang o jwetsa mora hore mora ema mona o se ka ba wa tsamaya. Wena o shebe mona. Ha o ka bona motho a hlale mole o fihla o moheletse ke tla ka pelenyana. Ya ba mora o re ntate ha o hla motho ke tla o hweletsa. Ya ba ntate wa hae o kena poneng. Tshimong eo e seng ya hae. Ya ba mora o ntsa shebile a bona hore ntate o kena tshimong. Tshimo ena ha se ya hae, ha se tshimo yeso ena. Ke tshimo ya motho e mong. Ebe ka nnete hobane ke mora o a mamela ho itswa eme moo a kate a sheba hore na ke matla a hla ya ba o eme. Ya ba ntate wa hae a ntse a kotula masimo e seng a hae mora hweletsa ntate ya ba ntate wa hlaya mora ke hona le motho. Ya ba mora hore ntate hona le motho a shebileng, hona le motho a ntse a bona na ho ntso etsahala mona. Ya ba ntate o kae ha ke mmone o kae motho eo. Ya ba mora hore ntate modimo ntse a bona
o ntsa bona go hana tjena o kene tshimong e seng ya hao, o ntso nka dintho tse seng tsa hao. Ntate Modimo wa o bona, le ebe ha ona motho a hlahile moo a ntsa bona, fela Ntate Modimo wa bona. Ya ba ntate wa swaba, ya ba nneng o jwetsa morao ga ke sa hlotse ke etsa jwalo, ke fositse, mme ke tlo kopa tshwarelo ho Ntate Modimo. Pale ena e re ruta hore re se ke be ra utswa ho hang, ho sa tsotelle maemo e re leng ka go ona. Ntate Modimo o na le rona ka dinako tsohle, mme wa tseba ebile o na le tharollo ya maemo e re leng ka go ona. Ha re rapeleng ya metswalleng ya naka e metle, ntate ra o leba ka pale ena, re e seka ho loka Modimo ka matla ohle, re hlonolofatsa Morena Modimo hobane Modimo ka matla ohle ho Exodus 20 verse 15 Modimo ka o itse re se ke ra utswa Modimo ka matla ohle. Ntate ra o leba hobane o na le tharollo ya ntho engwe le engwe Modimo ka matla ohle. Hlonolofatse le bana ba hao Morena Modimo ka matla ohle, re se ka ho loka ntate. Re kopa tsena tse ding ka Kriste re fa matla. Amen.